Ассаламу Ӏалайкум, нохчийн къоме. ХӀетахьана, шуна ма-хаъара, вайна хьалхара цхьа къамелаш дан гӀерташ, вайна зенаш дина, вай къоман тӀом чу бахьаш, цу тӀам юкъехь дӀа ца догӀуьйтуш, хӀара пачхьалкх дӀа ца хӀуттуьйтуш, вай тӀом беш болу нах хӀаллакбеш хенахь, царна дӀалуш долу, дӀакхочуш долу и ши сом дӀа ца кхочуьйтуш, царна новкъарло еш, и Ӏедал цаьргара хьа а даьккхина, шайн карадерза дан гӀерташ, вайна хьалхара къамел деш нах бу. Хала хӀума, боьха хӀума ду политика. И дуй кхетта со, хала хӀума ду хӀара, боьха хӀума ду хӀара, дуьйцуш санна а доцуш. Нохчий простой, среднестатистический хьалакхиъна волу нохчичунна хӀара лаий, кхетий чӀогӀа хала хӀума ду хӀара. Ну, ца даьлча, дӀа ца даьхча, ца долу вай хӀара хӀумаш. ТӀаккха вайна хьалхара къамел деш цхьа нах бу. Шайна юххехь ша йолу дуьнен тӀехь мел йолу КГБ агентура гуллина. Всё время шаьш цу юкъехь болуш незаконно и дарж хьалацар, незаконно и шадерг дӀадахьар а долуш хьабохуш нах бу уьш. Ас буьйцу аш Ахьмад Закаевий, цуьнан уллера наххий бу ас. ТӀаьхьахӀиттинарш а ца буьйцу ас, лебинарш а ца буьйцу ас. Со левина, царна юххе а ваьлла, цара дуьйцуш дерг цхьа бакъ ду, цара дуьйцург дош ду, хӀара нах къоман дуьхьа лелаш бу бохуш лелла ву. Бац уьш къоман дуьхьа лелаш. Къомаца церан бала бац. Иза ас стопроцентно гаранти ло шуна. ХӀинца и нах дӀабовзийта, хӀунда аьлча ца бовзийтара уьш. Ца бовзийта дела, со иштта церан сети кхечара, со кхача а кхаьчча, кхин нах юкъа ийза бан гӀерташ, нахана, аша чӀогӀа дика нах бу шуна, цӀена бу шуна бохуша, даггара къамел дина ас. Цундела со декхаре хета суна. Декхаре хета суна и дӀаала. Шозза декхаре хета суна. И ца динехьарий, вара со декхар. ХӀора нохчи ву декхаре. Ну, соьга олуш сага а вацара, хӀинца суна бехк баккхам карийр бу нохчи. Хьо цигахь варий, хьо кхузахь варий. Ну, со кхето разъяснить де, со санна болу нах кхетабан беш кӀезиг болх бара. Цу хӀуманна дуккха а бахьанаш ду, вай тӀом бар, вайн геноцид хилар, кхин хилар. Цундела сан нохчашка кхайкхам бу. Дуьххьара шайгахь йолу информаци, цу Закаевах, цуьнан гонах, гӀаьскхашна тӀе болх бе бохуш, соьга а лелла цуьнан гонара нах. Дуккха а хӀумаш лелийна цара, дуккха а иза кхин гучудийр а ду, гучудохуш ду. Иза, и шайн йолу информаци соьга хьатасара аша, хьахаийтара аша шайгахь йолу информаци цунах лаьцна. И цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, сан накъостий бу кхуза Европе, уллера накъостий бу уьш сан. ТӀаккха цаьрга, хӀинца цаьрца телефонаш етташ, соьга а ца тухуш, цига телефонаш етташ, хӀумаш дийца гӀерташ, цхьацца нах бовла мега, бовла а бовла. Цхьанна а сан накъостана хууш ас деш дац шуна хӀара. Цхьанна а саго де аьлла деш дац шуна ас хӀара. Цундела я и цхьаммо а сайга саца аьлча, соцур волуш вац шуна со, я айса арабаьккхина болу некъ чекх ца боккхуш, соцур волуш вац шуна со. Цундела сан дегӀар ду-кх хӀинца оцу нахе, которые сан накъошка телефонаш етташ, хӀарий, важий выяснять деш берш. Сан номер шу ца хууш дац, сан Facebook ца хууш дац, мессенджер чухула связи вала, YouTube ца хууш дац. Цхьанна сагца связи ца долуш, соьца дойла аша связи, шайн хӀума къастал лууш дала. Шайн Дала дан шайн бух буй, цунах бух бала беш, юха соьгара шайна бух беза, изий баш, соьца бен ма дойла аша. Цхьанна сагана хууш дац шуна хӀара, цхьанна саго жоп луш дац шуна, со воцучунах. Хезаш дуй шу? Массаьрга а дӀабоху шуьга. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала нохчийн къам, толам лойла нохчийн къоман. Дала маьрша мохк цӀа даха пурам лойла-кх вайна. ГӀаьскхи муьжги агенташ юкъера дӀа а баьхна, гӀаьскхи муьжги вай махкара дӀа а баьхна. Дала мукъалахь диканиг хир ду, Ӏа дика йойла, марша Ӏойла.